Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akkelli, dagi d tamurt yesɛan le week-end universel. Mačči am kunwi, ẓriɣ belli ass-agi dimanche i tuɣalem ar lxedma. Yeɛni anda yella umeẓẓuɣ-ik? Ayen ur txeddmeḍ ara kan akka. Anda yella umeẓẓuɣ-ik a Ḥmed Aberkan? En Algérie. Anda yella umeẓẓuɣ-ik a Ḥmed Aberkan? Ṣaḥ. Aw, ayɣer ur txeddmeḍ ara kan akka? I Fransa. Aql-ak i Fransa, sidi. Anda yella umeẓẓuɣ-ik a Ḥmed Aberkan? Ata. Oui, ṣafi, mačči am l'Algérie. Mačči kif kif. Lexmis yuɣal d lǧemɛa, lǧemɛa yuɣal d ssebt, lḥedd yuɣal ur neẓra d acu. Ad d-tekker ṣṣbeḥ ur teẓriḍ mi d lwikand, melmi, maɛlic. Tura tamurt ileḥḥun marche arrière, c'est toujours ça. Mais lukan d nekk i d le président. Lukan d nekk i d le président, keččini a Tebboune, ad truḥeḍ perpète d ṣṣeḥ. Akk tawacult-ik. Nezzar Tufiq d terbaɛt-is, ad ten-awiɣ ɣer la guillotine. Lukan d nekk i d président. Twalam les jeunes akk i tewwim ɣer lḥebs? Ad ten-id-ssufɣeɣ, ad ken-rreɣ akk deg umkan-nsen, ad truḥem ɣer lḥebs, u les jeunes ara rreɣ fell-awen d ccifan. Puisque lxedma ulac i tmurt, ad d-ffɣen ad qqimen. Ma ad ten-rreɣ akk d ccifan, d lxedma ara xeddmen dinna. Ad ten-rreɣ akk ad xeddmen i lḥebs, bac ur yettili ara lpiston, parce que nutni ḥussen. Mi ten-terram ɣer lḥebs, ḥussen belli d lḥebs. Akken ula d kunwi ad tḥussem kter, mecki d nutni, win ara iḥussen akken d acu d lḥebs, ad k-yeḥkem daxel, ad d-yerr ttaṛ. Akk les jeunes tewwim ɣer leḥbus, d widak ara rreɣ d ccifan fell-awen. Akk wigi iɛeddan akk di lgouvernement. Même wid yemmuten, ad ten-id-skefleɣ. Am Belgaïd, am Bouteflika, am ddin Ṛebbi-nwen, am Bumedyen-nwen, ad ten-id-skefleɣ, ad ten-awiɣ akk ɣer lḥebs. Wa ad ten-sserɣeɣ, ma yella wacu d-iqqimen deg iɣsan-nsen. Lukan d nekk i d président. Lukan nekk i d président, ccix n taɛrabt neɣ ttṛebbiya lislamiya, wa ten-ceggɛeɣ ɣer l'Arabie Saoudite, ad ɣ-d-awin iṣurdiyen ad sseɣren dinna. Ad ten-ceggɛeɣ ɣer Dubai, ad ten-ceggɛeɣ ɣer Ɛuman, ad ten-ceggɛeɣ ɣer Ccam, ad xedmen coopérant. Ad ten-kkseɣ akk i tmurt-iw, i ma cwiṭ lluɣa lɛarabiya. Puisque Lɛarab atna deg winat di Ccam, atna di Lɛarabiya Saɛudiya, atna di Palestine. Lukan nekk i d président, tili lecyax n taɛrabt akk, lecyax n taɛrabt akk, ad ten-kkseɣ. Lecyax n ttṛebbiya lislamiya ad ten-kkseɣ, ad ten-ceggɛeɣ, ad ten-ceggɛeɣ coopérant. Ten-ceggɛeɣ ɣer tmura n waɛraben, ad sseɣren lluɣa lɛarabiya, u ad sseɣren ddin lislamiya belluɣa lɛarabiya, xaṭer nekkni mačči d aɛraben. Ixi, d aɛraben i ten-id-ifurmin. Tewwim-d aɛraben, furmin-ten-id bac ad sseɣren taɛrabt. Tecfam, tewwim-d les Syriens, tewwim-d les Palestiniens, tewwim-d les Égyptiens, tewwim-ten-id, sseɣren-ten bac ad d-ffɣen d aɛraben, ad sseɣren s taɛrabt. Tura, widak i ken-id-furmin, ha-ten, ad wen-ten-nceggeɛ coopérant. Dɣa dayen, nuɣal quitte, lmizan. Lukan nekk i d aprésident, ad tili tmeslayt n tyemmat di tmurt ugafa. Lukan d nekk i d aprésident, ad tili l'anglais, ad tili trumit, axaṭer din i tella tmussni. Ayɣer tamussni? Tamussni, yes i neḥwaǧ ad nexdem tafellaḥt. Ad nesɛu trakturen akka ten-nettwali akk dagi. Ad nesɛu timacinin agricoles akka ten-nettwali dagi. Walaɣ imacinen deg Iqwiren, deg Ijerdanen, d timacinin timecṭuḥin, d timeqqranin. Walaɣ-tent d ifellaḥen, itrakturen annect-ilaten, des machines de matériel agricole, d leɛǧeb, ur tesɛuḍ ara akk leɛtab akk. Tzemreḍ weḥd-k ad tkerzeḍ acḥal, wa ad tneqceḍ, ad tesserzeḍ, ad tzerɛeḍ, u Wa d-megreḍ. Kan d nekk i d président, akka ara xedmeɣ. Ad fkeɣ lqima i ukermus, ad fkeɣ lqima i teẓgi, ad fkeɣ lqima i lexrif, i tbexsisin, ad fkeɣ lqima i wakal. Kan d nekk i d président. Amek ara xedmeɣ? Puisque anebdu nekkni iḥemmu mliḥ, déjà ad ḥawleɣ ibarajen n waman, u les pompiers ad xedmeɣ aṭas les casernes, kra n wanda yella umadaɣ, toutes les forêts, ad sɛunt des casernes de pompiers, avec des bouches d'incendie, ad sɛun ibaṣan n waman, dinna ara ttunṭrinin, ad ttrespirin l'oxygène ɣef yiman-nsen, u ad ḥadren ɣef umadaɣ-nni, ad s-xedmen les bâches à eau, sɛun kullec. Mačči i temdint ara ttɣiman les pompiers. Ur ttawiɣ ara les casernes ar daxel n temdinin, caserne n lɛesker ar daxel n temdinin. Sans aucun moyen, armi twalam di Larebɛa neɣ di Micli, d lɣaci d-iselken lɛesker. C'est grave. Anda nniḍen d lɛesker i d-ittselliken msakit lɣaci. Nekkni d lɣaci i d-iselken lɛesker. Lɛesker n Beɣdad i tesɛam axaṭer. Lukan d nekk i d lprésident, ad d-rreɣ le tourisme. Ad d-awiɣ, ih. Ad xedmeɣ transport gratuit. Les vols gratuits. S lbaṭu neɣ s l'avion gratuit. Win yeddan ad d-yekcem, ruḥet-d akk. Ad tili contrôle, bien sûr, ɣef les Algériens-agi, arabes, ɣef lɛerbub algérien, parce que wigi anda llan d tacmat. Di les contrôles, les étrangers ad ruḥen. Kcem ɣef yiman-ik, ffeɣ ɣef yiman-ik. On a besoin de ça pour gagner du temps à changer cette mentalité aɛerbub islamique i treṣṣa depuis 62 ar ass-agi. Tamurt n ukellex, Algérie. Parce que d tamurt n ukellex. Ukan d nekk i d président, ur ttilin ara ccix lǧameɛ payé. Leqran c'est gratuit. Win yebɣan taktabt n Leqran, il est gratuit. Win yebɣan ad ixdem bénévole, ad ixdem bénévole, ad iruḥ ad yeẓẓal. U mačči annect-nni n leǧwameɛ, kul taddart xemsa setta leǧwameɛ. Ad sen-ǧǧeɣ kan yiwen. Wa mbeɛd ad tili, même les églises ad ilint. Kul taddart ad tesɛu lǧameɛ, ad tesɛu l'église, ad tesɛu les bars. Anda k-yeɛǧeb, ruḥ ad truḥ ddunit-ik. Ur k-ttalaseɣ ara nekkini. Ayen ara ḥettmeɣ fell-ak nekkini, ur ttess ara neɣ sew keyyef neɣ ad tkeyyif ara. D acu, ad ilint les règles, il y a un règlement. Teswiḍ, issin iman-ik. Tẓalleḍ, issin iman-ik. Truḥeḍ ɣer l'église, issin iman-ik. I kečč umi txeddmeḍ ccɣel-agi, mačči nekkini. Ur yi-ttejjin ara akken. Lukan d nekk i d président, teẓram akk nesɛa lebḥer, nesɛa la côte. Ha? Ad formiɣ les pêcheurs, ad ten-ceggɛeɣ, ad ten-id-formiɣ. Ad ttekksen saumon, akka ten-ttwali akk dagi. Ad ttekksen les crevettes, ad ttekksen, ad ttṛebbin qbel, ad ḥefḍen amek ara ṛebbin iḥutiwen. Mačči ruḥ ddem-d kan. Il y a des pêcheurs dagi, nutni i yettṛebbin les moules. Nutni i yettṛebbin. Llan les pêcheurs dagi, sɛan lbaburat. Lweqt n ttṛebga, lweqt anda atta yettarew lḥut, nutni ad truḥen ad sen-ṭeggaren ad ččen. Bac akken ad tili lɣella, ad ilin aṭas les poissons. Nekkni mi tẓeḍmem kan ad d-tawim, ur tzerrɛem ara. Ilaq ad tzerɛem bac ad teččem. Kunwi ad teččem, ad tetbeɛem lḥaǧa alamma d aẓar, ula d akal-nni ad t-teddmem. Lukan d nekk i d président, a JSK ad d-tuɣal s imawlan-is, isem-is JSK belli ad leɛben kan Leqbayel deg-s. Tesɛiḍ Muludiya lɛaṣima, ad leɛben kan warrac lɛaṣima deg-s. A Sṭif, Sṭif, Ɣlizan d Ɣilizan, kul yiwen ad d-yefk iman-is. Ad twalim akken ad tili la concurrence. Ad teẓrem imir akken ad yili ddḥis. Ulac professionnalisme, awi-d Asṭayfi ar winnat, neɣ awi-d yiwen n Nɛama ar Beccar, neɣ awi-d yiwen ar winnat. Ulac tagi, ulac, ulac. Kul tamurt ad tefk lḥeqq-is, ad nwali, bac ad nẓer. Tugadem. Tugadem. Lukan d nekk i d président. Axi, yella lpitrul, llan waman, tella trisiti, l'énergie solaire. Ha? La verdure. Ad tt-id-rreɣ. Nesɛa aman. Lukan d nekk i d président, ur ttilin ara iǧadarmiyen deg iberdan. Kul tiɣmert, kul aviraj s uǧadarmi. Lukan d nekkini, ur ttilin ara ipuliḥen deg iberdan. Ad sṭaliɣ les caméras, les vidéosurveillance. Ad sen-xedmeɣ lbiru i ipuliḥen-nni. Ur yettili ara même pas de piston. Tufiḍ matricule n yiwen idépassi, twalaḍ, sidi win yukren, iban win, llant les caméras. Mačči ma tkerheḍ-iyi ay tawiḍ ɣer lḥebs. Ma temmugreḍ-iyi-d ur k-ɛǧibeɣ ara, teɛǧeb-ak tmeṭṭut-iw, ad truḥeḍ ay tawiḍ ɣer lḥebs bac ad tedragiḍ tameṭṭut-iw. A ccmayet, lukan d nekk i d président. Ur ttilin ara les militaires di les villes. Nceggeɛ akk les frontières. Tu es payé, tu es actif, d aɛsekriw. Ruḥ à la frontière ad tɛasseḍ. Iwumi akk annect-nni les militaires? I wacu-ten? Anda tella lgirra-agi? Ukud ad tennaɣem tura? Annect-nni le budget, les généraux, a sidi, ttwalin-d l'Algérie-agi, wissen d acu-tt. Ad iẓẓan, bla Rebbi, yiwen ma yeẓra ma texisti. Anwa ken-id-iwten kunwi? Anwa, anwa? Ur ken-ḥsiben ara. Déjà, vous n'êtes pas un pays. Wa t-id-nɛiwed. Ad theddrem ɣef 17 octobre, 17 octobre 61, 17 octobre 61. Anda teẓram kunwi d acu 17 octobre 61? 17 octobre 61 ne vous appartient pas à les Algériens, ay Iɛerbuben. 17 octobre, c'est les Kabyles qui ont été jetés à la Seine. D Leqbayel akk, ur tettekkim ara akk kunwi. Yeɛlem le FLN-nni. D le FLN i yenɣan aṭas di tmurt-nneɣ, mačči d Iṛumyen. D le FLN, d kunwi ay Iɛerbuben i ɣ-iznuzun ucbih umezwaw am Ɛenṣara. Tettum? D kunwi d imezwura teṭṭfem sslaḥ, d kunwi d lezwaf. Nekkni nesɛa laṣel d irgazen. Nesɛa laṣel. Lukan d nekk i d président, amezruy ad d-yuɣal ar umkan-is. Ur k-sɣareɣ ara nekk Muḥemmed neɣ Abu Yeɛqub, ad k-sɣareɣ Tamazɣa, ad k-sɣareɣ lejdud-ik. Avant tout, ton identité. Lukan d nekk i d le président, meɛna mačči d nekk.